Diphu Chanmari along inut Elberson Teron aphan ingnam angnar apran armutet. Ingdeng hini Annual Day National English Academy pen kapaman pon. Diphu Rongjangphong arong ningkan phokep kechok Sertalin katalon pon. Amri Chinthong United FC atum ahin pen Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kangni. Karbi Anglong along ta TB kepavirji aphan ni pharo amo kapangcheng. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Police Station angkang along kedamtang Matijong niphai throk aningve pen ingnam angnar Diphu atown pen kahelo kilometer kethom phli anbak keto dampak ajok rong arat atum kedo kethak aphan sung nanglo. Lapen Matijong niphai throksi anke Diphu Chanmari anatsi keto dam thupak ajok laso ingnam angnar ketoi thuji aphan ingnam raikom atum pen chenglok rong arat atum cherap chetodunlo. Lapuson apor ahut Chanmari Mongol Sing Timung arong amekar Bura Pitor Teron pen Marium Hansepi atum asopo Elberson Teron aphan ingnam angnar katengkheng ajok apran dam nangjuilo. Elberson Teron achor lapen asomar banghini akibi abang non hetsi alam charli chit anvetlang. Elberson Teron achor mate ahem asor atum aphan Forest Department pen tangka lakh phli kerap pajir ponpo pusi lamchak chipi ponlo. Bonta tangka lakh phli pen ke osomar lapen hem rit chelang idorde. Lasi Elberson Teron achor aphan forest along chokomar anghoi pivek nangji pusi Elberson Teron achor pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan mekkri bupru pen kachiningri pon. Seni ko-an apor lo? 12 baji lom doko ba. Ekai si nanglang lima ko phan ni. Nanglang nangpo. Osomar ta nanglang nangpo. Bang ko-an nanglitum osomar ke? Ekai kereng phan ta. Osomar bang ko-an lo? Banghini. Le neli pai do. Le, dan osomar banghini. Sakuri aso sanang pidun lima po. Pidun vek nangpo. Te ni non ba nanglitum aphan la local MC tho, EM atum, MLA atum nangkanghu dolo mane? Avela. Ave. Ichi. Lo, tuve ajo ladak nelitum Chanmari ahavar along ingnar jon vanglo, lapen sok ta penang an cholo. Laso sok kecho pen ajok dak rong asor kadokave forester atum ta kevang kevanglo. Seta rong asor aphansi bom kapavartoi lapen aphrang bikok asonsi dokoklo. Anke labangso a-osomar atum labangso ingnar aphan keplungdun pen ajok neli hem, neli korte aso Albano Teron ke alangliphan ke, alangphan ke nepcheklo lapen sak roprop si pavedetlo. Arta ke ko-an bang lo? Arta abang ke 27 lo. Anke alang auto chovek chot si kecho, ahem ta sung-o, asomar ta banghini do. Lapen alang non aphan, non amat ta la auto ta finance pensi ke-en, loan pensi ke-en, labangso apreng kachituji ta alang non sung-olo, avedetlo. Lasi labangso aputhak ke nelitum anatthu pen kachiningriji puke, labangso ahemtun kasuliji aphan ke kethe keding atum aphan chiningrilo. Jasemet ke non dak local MDC Johnny Timung aphan ta chiningrilo. Nelitum aphan kethe keding along nangpachini pitha, jasemet ke nelitum kachinghon sar Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta chiningrilo. Labangso ahemtun aphan kecho kejun kedo kethak asomar aphan lo kapacherleji aphan ta kopine un asonte hem karkok karkak seta kopine sakori sosa seta kepiji aphansi neli anatthu pen chiningri parlo. Lapuson honi kipu forest department pen nanglitum hem nangkehumri lapuson dolo ma? Forest Department pen ke nelitum hem, nelitum hala kepho adim ke nangvang-iklo. Seta hem along ke nanglelelang, nanglanglelang. So, pini kerap longlo mane, present ban? Nelitum non thangnat akerap ta longlelang, akehai forest officer anatthu pen mo neliphan, nelitum aphan kechak tekang kedo. Lakh 4 atangka nangpiji pusi pu, lakh 4 vet pen ke akai kedam dedaji. Lasi labangso pen la osomar kerengji aphan ke, kethe keding aphan choningrilo. Aso asa sakori jongsi pi-un asonte, nangpi asonte, ning arong parlo, si nangpivek tha pusi choningridunlo. Tangte non amar ke labangso ingnar, ma labangso havar alongsi dolang ma, mate forest atum labangso havar. Labangso havar alongsi non mate labangso ingnar dobomlang, krungdirlo non ta. Kadokave ta kaphere ok chikom romlo. Hem along ke anaros do, phingnu do, lahai seta kove arong kanglok tekang lahai ta dolo. Lasi non ta daksi dolang, lasi prapjin pen labangso ingnar aphan kapaheloji aphansi choningri pajikrimlo. Acha, ni la non la aphrang kedamjui bang, osomar bang ko-an do? Osomar banghini do, achor do, lapen anipi do alogot. Anerlo baji 12:30 alomlo. Tove jopang thang kadokave ta mek pajang longle, ta pini anke non anerlo la baji 12 alom anke lason akesung phone nangkoklo. Pini Matijong niphai 7 arni Volongkom Aji ahithi along kedo National English Academy pu a-school pen ingdeng hini Annual Day Volongkom Aji United Karbi Club asai hem along kapaman pon. Lo kacharli ahem along pulotangte lo kacharlisi ningkan kangthim amatsi lo kacharli ahin than chot titi. Bonsita lo kacharli ahem mate school ahem along pensi penang an ason amung ta charli pon nangji. Sonsi kelun kekan, kethak kephir kapathu ahin tame school ahem along pen amat ta osomar atum aphan pathek pon nangji pu matha ponsi Volongkom Aji along National English Academy pen patirpi ponsi pini ingdeng hini Annual Day ajaimek deng ponlo. কৰিছিলোঁ আৰু তেতিয়া দেখিছোঁ যে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ মাজত বহুত প্ৰতিভা সোমাই আছে, যিখিনি আমি মানে পুথিগত মানে শিক্ষাৰে আমি সেইখিনি আনিব নোৱাৰোঁ। সেইকাৰণে আমি প্ৰত্যেক বছৰ এই অনুষ্ঠানটো পাতি যাতে আমাৰ শিশুখিনি মানসিক আৰু ভাৱে মানে প্ৰতিভাখিনি প্ৰকাশ কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি এই অনুষ্ঠানটো পাতিছোঁ। কিমান দিনৰ কাৰণে পাতিছে ছাৰ এইটো? এইটো আমি এদিনৰ কাৰণে, এদিনীয়া প্ৰগ্ৰাম আমাৰ। আৰু তাৰ আগত আমাৰ এনুৱেল স্পৰ্টছ যিটো আছিলে সেইটো হৈ গৈছে। আজি আমি এদিনীয়া অনুষ্ঠান আমাৰ এইটো। আৰু আশা কৰোঁ অহা বছৰ আমি এনেকুৱা অনুষ্ঠান আকৌ। আৰু দেখা যায় যে এইটো স্কুলৰ পৰা বহু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে উচ্চ পৰ্যায়লৈ গৈ পাইছে, গতিকে খুবেই আনন্দৰ বিষয় আমাৰ বিষয়ে। কি ক'ব এই বিষয়ে? হয়, এই মই এইমাত্ৰ যিটো ক'লোঁ, কিছুমান ছাত্ৰ-ছাত্ৰী আছে যিখিনিৰ মানসিক প্ৰতিভাখিনি মানে আমি দেখা নাপাওঁ। আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান অনুষ্ঠান, যেনেকুৱা আমি ছায়েন্স এক্সিবিশ্যন হৈছে, আৰু এইবাৰ আমি ষ্টেট লেভেলতো ছায়েন্স এক্সিবিশ্যনত গৈ আহিছোঁ, ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলতো আমি ফাৰ্ষ্ট হৈ গৈছোঁ, লাংচুবি ব্লকতো আমি ফাৰ্ষ্ট হৈছোঁ। তেনেকুৱা ধৰণৰ পৰ্যায়ে পৰ্যায়ে আমি গৈ আছোঁ। তাৰপিছত মাজতে বকলীয়া প্ৰেছ ক্লাবে inter school quiz competition পাতিছিলে, তাতো আমাৰ স্কুলৰ পৰা ছেকেণ্ড পজিশ্যন আমি পাইছিলোঁ। আৰু বহুত ধৰণৰ তেনেকুৱা আমি মানে অনুষ্ঠানত আমি যোগদান কৰি আমাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ মানসিক বিকাশ কৰাত আমি মানে সহযোগ কৰি আছোঁ। এনেই বেলেগ এটা স্কুলত এনেকুৱা শুনি পোৱা নাই যে, মানে হয়, বেলেগ স্কুলৰ কথা আমি নাজানো, কিন্তু আমি স্কুল অথৰিটিয়ে এইটো চিন্তাধাৰা কৰিছে যে আমি গোটেই বছৰটো কিতাপৰ মাজত সোমাই থাকোঁ আৰু যাৰ কাৰণে আমি ল'ৰা-ছোৱালীৰ মানে প্ৰতিভাখিনি আমি বিচাৰি নাপাওঁ। সেইকাৰণে আমি বছৰত এনেকুৱা এটা দিন মানে অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত কৰোঁ, যিটোৰ দ্বাৰা আমি ল'ৰা-ছোৱালীখিনিক মানে কিছুমান ৱৰ্কশ্বপ কৰাওঁ, কিছুমান ৰিহাৰ্চেল কৰাওঁ, কৰাই তেওঁলোকৰ পৰা চিলেক্ট কৰি আনি আমি এনেকুৱা এটা অনুষ্ঠান ছাকচেছ কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰোঁ। এইটো এনুৱেল ডে ইভেণ্টটো হ'ল আমাৰ মানে যিটো ট্ৰেডিশ্যনেল কালচাৰ, মানে প্ৰত্যেক জাতি জনজাতিৰ যিটো কালচাৰ আছে, সেই কালচাৰখিনি আমি মানে এজনে আনজনক আমি যাতে জানিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি এই অনুষ্ঠানত আজি আপোনালোকে নিশ্চয় দেখিছে, কাৰ্বি ডান্স আছে, বেংগলী ডান্স আছে, তাৰপিছত আপোনাৰ পেট্ৰিয়টিক ডান্স আছে, তেনেকুৱা বিহু আছে, মানে সকলো ধৰণৰ অনুষ্ঠান আমি ইয়াত একগোট কৰি আমি গোটেই ছাত্ৰ-ছাত্ৰীখিনিক বুজাই দিওঁ যে এইখিনি কালচাৰ আমাৰ সমাজত এতিয়াও আছে। Diphu arongsopi keparlo Rongjangphong arong kedamtang 1994 aningkan Matijong niphai 7 arni rong chikim ponlo. Laso arong pining anke ningkan 50 an nangchoksi Matijong niphai 7 arni pen Sertalin katalon pangcheng ponsi Matijong niphai 8 nini an talon ponpo. Matijong niphai 7 arni adap porphai 8 apor rong asar arideng pen lama ingthurponlo. Laso aphi Rongjangphong arong along karlitang atum aphan chikimo ponthusi rong isi kebi kethe pen chenglok ason ason kapathu chepate ponsi ning arong chipipon. Dak nelitum Rongjangphong arong ningkan 50 kechok 1974 pen non 2024 an ningkan 50 choksi. Pini nanglitum Khas News lapen longri abirta atum aphan, pherangke atum aphan chopha, nanglitum nangchopha ateng pen kevang apot nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo. Lasi ahoklo nelitum dak Rongjangphong kesengcheng ke 17 May 1974 pen alanglitum kepangcheng tekang lake Songbe lapen Dadon Bey, Joysing Terang lapen ke Harthang Singnar, alanglitum 1974 aningkan rong seng tekangsi pini arni an nelitum ningkan 50 kechok long lake alangtum ahirjume pensi pini nelitum Sertalin aningkan sitame archo ponlonglo. Lasi alanglitum karlitang atum aphan sitame alanglitum nelitum aphan rong rup nangkimpi tekang pen pini arni nelitum riso ejang pen saru sarhang pen nelitum rengdok rengni pen kedolong lapen aso Sertalin karcho ponlong apot alanglitum aphan akarjong sitame ahirjume pilo. Lasi la karlitang atum Songbe, Dadon Bey lapen Joysing Terang advocate lapen ke Harthang Singnar alanglitum laso arong parjap tekang pen pini arni nelitum rengdok rengni pen riso ejang pen kadokave dolonglo. Lasi ning chingsampiklo. Lasi media korte atum aphanta alanglitum aphan kevang apot alanglitum aphanta choro parpiklo. 1997, 13 May to 15, dak rong arui mate village week pati do nelitum. Laso ta lason san kepathu dolo. Lapen laso aphi ke neli hala kene ahut bang, kene silver jubilee, silver jubilee kipi ahut ta lason isi dolo pen non nelitum golden jubilee, golden kipi ahut ta non titolo kepathu asai dengponlo. Laso asai dengponlo, nelitum kepathu ke do-e, do-e sitame rong isivet, ba rong isivet sitame la traditional kepathu si kong prai ke, hako ke kepathu, lasi pathu kong, kecheng cheng itu secretary kepathu, lapen ke son suri chengdoi, maphini ke-ap, asonsi biponlo. Sitame aso asap tumai picnic nera, picnic nepin pen rong aso bang chetu nungpot, nangtum laso suri kon bilo, athem. Nangli ke aphrang ke Dotun Sarupathar homosti MAC, alangli EM ta manlo, EM barim, alangli non ta Dibru-Jangso si do, alangli ta dak Rongjangphong along, Rongjangphong along aphrang ke alangli do, seta aphi ke udalo, lapen ke alangli ta hala rong keseng along inut kachepahempudun, inut kethe keding lo pusonsi neli kachini, neli than. Oh, alangli ta. Pini Matijong niphai 7 arni Amri Chinthong United FC atum ahin pen pherangke amei kepha. Bangso pherangke amei along non kevangji Assam angkangpi along Bharat Ratna Gopinath Bordoloi Trophy kepathu ponji along West Karbi Anglong District Vothatlangso pathu aklam along 1 June kapathu kebi ponji along kadokave club nerkep angbong pen Amri lapen Chinthong arat atum chingrumsi kedamtang Phaikuni niphai 16 arni Amri Chinthong United FC amahang pathek ponlo. Laso along Winchester Ingti aphan maiphu lapen Borkiri Senar aphan kongchunbang arpu pek ponsi cheparai ponlo. Laso along alanglitum ahin pen Amri lapen Chinthong arat kedo-an aphan sitame mesen pen kapathu kedun thekji aphan ahirjume nangpidun tha pusi choningri pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Tum Amri Chinthong FC pen pini aphan me press meet nanghang alamthe lapu ilo. Non nangkeleji January tarik 3 pen All Assam Bordoloi Trophy laso tournament kedoji. Lake itum Amri lapen Chinthong aphan isi akopai pusi itum dak Amri Chinthong isi club sengponlo, kedamtang tarik 6 November. Lasi pini nelitum press meet kedo, lapen press meet kehang aputhak lapulo. Laso trophy along nelitum dak Am Chinthong aphi ho kedim khela dhula. Lasi non laso a trophy along kedun aphan nelitum a club senglo, lapen players tame nelitum chesik chedang ponlonglo. Lasi tarik 6 kedamtang nelitum mei kedo along nelitum office bearer ingvailo, member 13 songbong pini nelitum dak puthelo. Lasi kethek an, nelitum chini an nelitum laso a trophy along kachepatidun ansi nelitum chesik chedanglo. Lasi West Karbi Anglong pen, West Karbi Anglong Sports Association pen nelitum aphan isi avarsai kipi lake nelitum kopai keme pusi chitilo, athema nelitum Amri Chinthong laso a level along ledunde pinang. Khela dhula along sitame nelitum mele ana level keledun aphan nelitum apor mene a chance ta longde sitame laso. Non West Karbi Anglong pen nelitum aphan apor piponlo, so kedun aphan. Lasi kethek an nelitum non chesik ponbomlo. Lapen kedun aphan si nelitum non kedamtang, non keleji ta January tarik 20 pen laso khela along kedun aphan nelitum dak pen nelitum final pon-etlo alam abangke, lasi Amri Chinthong lapen West Karbi Anglong kedo arat atum aphan si nelitum hel kachini kangtung mati la. Lasi nelitum a club amen lahelo, Amri Chinthong Football Club si nelitum sengpon. TB akeso ta isi ok pran ahin isi kaphere meme akeso lo. Lapen laso akeso ke chi-undet. Lasi laso akeso pen kachepajokji aphan sorkar atum pen kerap long. Lasi laso akeso pen Karbi Anglong angkang pen ta kepavirdetji aphan District Health Society, National TB Elimination Program mate NTEP atum pen bor-iponsi ni 100 amo Diphu Joint Director asai hem along pen Matijong niphai 7 arni pen pangcheng pontanglo. Laso amo Lumbajong Constituency MAC Johnny Timung arideng pensi pangcheng ponlo. Kapangcheng amei along Karbi Anglong Autonomous Council Under Secretary Dipanjit Barua, Health Service and Joint Director Borsing Rongpi lapen ari asangho atum chetongdun. Narendra Modi alangli kabor-i le lapu henlo je non kevangji lang arni March achiklo an pini pen chenglok ni 100, 100 days itum TB eliminate bangso aphan keklem aphan bangso asai angdeng pini Karbi Anglong pini pen chenglo, flag off korilo. Lasi TB pen aningkanvang ason thaksi pining lethot ta non kedamtang a-report along te kangsam bor abisi lichet, Assam angkangpi pen mane chiklo along 150 an TB pen kithi do. Lasi kevangji lang 2025 aningkan an abang TB kepavirji aphan asai kedeng pon, lasi labangke rong asor atok ano dun chinine, lapen a-course ateng pen enai. TB a-medicine chiklo pen chiklo ni pen kecho pen iri bup kechokche. Bangso abangke a-course kekom nai ta minimum ta 6 months abang a-course en nangji. Lasi laso TB treatment ta akejoi pen piji. Lapen ke poisa hai pati kenam nai kali, ulta kasu chelang ta poisa 500 pho ason longverji chiklo ni nam ya. Laso aphan abangke lasi laso ahormu abang rong atok ano pale aphan pini bangso gari ta flag off korilo. Je atok ano pai thangji aphan alangtum TB department atum pen abangke dampo je koson pensi TB pen kachepangrai thekji ma. Lasi India angkangpi pen masi TB ke moning pen kepavir aphan abangsi kabor-i aphan laso abangke ni 100 laso campaign. Laso campaign abangke pini pen cheng. Laso aphansi pini abangke laso dak Karbi Anglong District Joint Director pen initiative en ponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.